Буряад Улас дотор зон өөрын олзын хэрэг эрхилхэ гэбэл, гүрэнэй дэмжэлгэдэ хүртэхэ аргатай. Тэдэнэй нэгэн хадаа «Гэр бүлэ» гэһэн үндэһэн түсэлэй «Нийгэмэй хэлсээн» гэһэн программа болоно. Уласаймнай ажаһуугшад энэ программада эдэбхитэйгээр хабаадана. Шэмэглэн гоёогшо уран зурааша Баярма Ешидоржиева баһал энээгээр һонирхожо, ажалаа ябуулна. Гүрэнэй юумэн үзэлээ ехээр туһа үгэнэ. Энэ гүрэнэй юундэ гурбан машинка абаһан байнаб, компьютер абаһан байнаб и принтер абаһан байнаб. Бүхы хэрэгтэй энэ ажал хэдэг юумэндэмни үзэлээ туһа ехэ байна. Иимэ туһа хэжэ байхадань үзэлээ ехэ баярые хүргэнэб. Буряад Уласай хүн зониие нийгэмэй талаар хамгаалгын яаманай мэдээсэлээр, 2025 оной эхинһээ 2000-һаа үлүү ажаһуугшад «Нийгэмэй хэлсээн» гэһэн программада хабаадаһан байна. Энэ тоодо 1000 тухай хүн өөрын хэрэг нээгээ, 500-гаад хүн ажал бэдэрэлгын туһаламжада хүртөө, 200 гаран хүн үмсынгөө ажахы хүгжөөгөө. «Нийгэмэй хэлсээн» гэһэн программада хабаадаха гэбэл, Буряад Уласай хүн зониие нийгэмэй талаар хамгаалгын яаманда хандаха аргатайт. Байлма Тудупова, Владимир Севрюк, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.